2 curas en un zoológico. Vos no podés hablar, solamente todos los efectos de sonido. Fuerte el aplauso para Damián y arranca 2 curas en un zoológico. Padre Mario. Padre Cachito, dígame. Qué lindo, a ver, llegar acá a las puertas de este zoológico. Me pone mal el león que está como enojado. A ver. Me parece que se tragó un perro. Mientras no haga miau, estamos todos bien. ¿A qué vinimos, padre Cachito? El león parece que tiene un espíritu maligno. Y hay que... Hay una gallina y no pasa nada. Hay que exorcizar al león. Hay que exorcizar. Hay que exorcizar al león. Y el cuidador del león también está mal. Está mal. Sí, ¿usted trajo los elementos? Sí, los traje acá en esta valija. ¡Qué chiquita que es! Es de Barbie. Tiene goma espuma abajo para no asustar al león. Ábrala, por La favor. voy a abrir. Le tengo que poner un poco de aceite, pará. Bien, mirá. Ahora hace otro ruido, mirá. Traje el agua bendita. El agua bendita. Voy a hacer un buche porque estoy medio mal. Traje el sonajero del Papa. Oh. Mirá, escucha esto, mirá. Me parece que tenés que bajarle, ponerle non, es electrónico, mirá. Lo voy a subir. Ahora va a sonar, a ver. Están las palomas cagando. Se complicó. Bueno, es ultrasónico por eso. Vení, acompáñame a la jaula del león. Tengo acá las llaves, voy a sacar el manojo de llaves. Es como un zoológico de dibujito animado, ¿viste? Ahí pasó Bugs Bunny. Voy a correr la reja. Está cagando un águila. Ahí está el león. Escuchá el lamento del león. Parece que comió lo de Carlito, le cayó para el orto algo. Le voy tirando unos pedacitos de masitas de galletas. A ver. Ahí está. Yo cuando venga, estoy con el sonajero ultrasónico. Ahí ve. Ahí está. Ahí va. Va, exorcismo. ¡Sal de ahí, Satán! ¡Sal de ahí, Satán! Tirale, dale esta hostia. Es la hostia, no sé. Le voy a abrir la boca. Parece que lo matamos. ¡Para, hay que resucitarlo! ¡Ah! No hay caso. Pará que tengo un desfibrilador de mano acá. Tranquilo. Ahí está. Tranquilo, ahí está. Tranquilo, bueno. Una vez más. Ahí está. Perfecto. Ahora le voy a tocar los huevitos. Haz los huevitos así A ver están. qué ruido hace. Anda para allá, va para allá. ¡Fuerte el aplauso para Damián!